pour ça que ton moteur fait ce drôle de bruit un peu partout et sans raison. Avant de le savoir, le garagiste m'avait déjà pris 500 €, alors qu'en réalité, on peut régler ça soi-même. Je te montre. Le problème vient de cette pièce. Il suffit de dévisser la vis avec un simple tournevis, puis on retire la pièce délicatement. Les passionnés d'auto, dites-moi en commentaire le nom de cette pièce. Elle est pleine de saleté, frotte-la bien à la main jusqu'à ce qu'elle soit nickel. Je partage mes astuces voiture uniquement avec mes abonnés, alors pense à t'abonner pour ne rien rater. Ensuite, on remet la pièce à sa place, on resserre la vis, et ce n'est pas fini. On s'attaque maintenant à une deuxième pièce pour être sûr que le problème soit vraiment réglé. On fait exactement la même opération. C'est ici que ça se passe. Tu observes bien la pièce, c'est rapide et ça ne demande quasiment aucun outil. Et là, surprise, toute cette saleté, ces dépôts de carbone encrassés, c'est précisément ce qui peut ramener ce genre de problème. Prends un nettoyant spécial moteur ou injecteur. Ça se trouve facilement dans les centres auto, les magasins de pièces ou même en grande surface. Pulvérise 2 fois la pièce, tu verras la crasse disparaître immédiatement, la couleur parle d'elle-même. Essuie soigneusement avec un chiffon ou du papier propre, puis remonte bien la pièce. C'est important de la revisser correctement pour éviter d'autres soucis. Voilà, le problème est résolu sans dépenser d'argent.